Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 15 tarík Julai 2026, buidbar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Bormá Arkanot duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Bormar militari kaunsil hókumote lagatar hámla gorat asé Bormar muktalif thaun ókkolor mazé asé de bagir dhai ókkolor uore, ar hás gorí Arkanot asé de Nazi Mog bagir uore. Mog bagir midiyar DMG report mutabek goto hailla yó Rambri thaunor mazé hás gorí ekkán fulor uore takriban bari tesor sáñte hámla goijjé. Ziyán Rambrittú Punajongot aiyé de rastar mazé asé de bodda ful, sairgúa foijjonto bari bom maijjé. Bom bari goijjé de hín fulor mazé dhairek no foilleyó mogor fulor atrafor mazé foijjé de asé. Ar ehón foijjonto militari kaunsil hókumote Mog bagir midiya report mutabek zeéñtte militari kaunsil Arkanottú uçí giyé goi, Mog bagiye Arkanore kobza goijjé, yar baade loti lagatar bom bari goríyare ehón Mog bagir uore kessú gorí no farer, mogor elaka ókkolot, thaun ókkolor mazé ziín gór duar asé, eskul asé, endilla mazahabi mosojid, madarasa, dóro fungri kiyang endilla iínor mazé bom bari gorí nuksan gorédde héen hoi Mog bagir midiyat report gorédde asé. Ar dahóttu militari kaunsilore Mog bagiye hár zagattú, hár thaunottú hárai feler, honó jong, honó lorai kamiyab óito no der. Ar lagatar militarire Mog bagiye nuksan gorat asé héen hoiyó kessú midiya, social midiyar mazé hóbor ókkol soledde hoódde asé. Ar dahóttu Bormar militari kaunsil hókumote sirif Arkanot no, aró oinno oinno distrik ókkolor mazé yó lagatar bom bari gorat asé, lorai gorat asé. Bodda bodda bagir dhai ókkol asé, Cang, Keceng, Kraeng, endilla elaka ókkolor mazé. Ehón Kraengor mazé yó militari kaunsil hókumote bom bari goríbar domki diyé héen hoiyó hóbor ókkol niyoledde asé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, 57án musolman dec loi boinne de Islamic Cooperation, OIC torfóttu aijja ekkán elannama niyalaiyé, elannamar mazé hás goríyare e bosóror OIC r general meeting ibá Pakistan Islamabador mazé goto hailla loti cúru óiye. Zeduggún OIC r matahate dec ókkol asé, organization ókkol asé, endilla team ókkol asé, beggúlun házir óiye. Héen thaimor mazé hás goríyare Gambiyar torfóttu ziyán Arkanor Rohingya musolman ókkolor uore Bormar zalem hókumote ar Buddhiste nosol huci genocide goijjé de yíanor kesore Gambiyar hókumote duniyar international court ICJ mazé tuliyare Rohingyar hók faibálla, Rohingya koumor uore zulum ódde iínor insaf faibálla buliyare kes goijjé de híyan loti loi ar Rohingyalla buliyare mustakil dhákottu tíyaiyare Gambiyaye ham goijjé de híyanot Gambiyar razar beca beci cúkuriya ada goijjé OIC r general secretaryye. Yar baade hás gorí ehón foijjonto Rohingyar mamalaré loiyaré Gambiyaye bainal akwami torfore ar duniyar kanunor torfore boro boro zaga ókkolor mazé zaiyaré ziyán Rohingyalla buliyaré awasore tuille mehénnotore goijjé yíanor uore Gambiyar bodda ekkán misal hísafe taarif goijjé. Ar ehón foijjonto Rohingya musolman ókkolor uore hás goríyaré akolliyot manúic ókkolor uore ze zulumman goijjé ar ehóno gorát asé, iínor uore yó OIC ye ar OIC r rukun dec ókkol asé de, iín loi foijjonto hámica Bormar mazé Rohingya ókkolor uore ziyán zulum goijjé, yíanor insafolla Bormar militari kaunsil hókumotor hélaf adalotot kuthor mazé ziyán insafor mukoddima soler, yían Gambiyalla buliyaré ekkán tariki ar zorurot óiye de héndilla hamor uore kodom tuille de, yíanor zimmadari goijjé de, iín beggúlunore loiyaré beca beci OIC r rukun dec ókkol asé de iínottú loiyaré muúmikká lagatar Rohingyar mamala hál óun foijjonto kanuni torfore ham gorí zaibálla buliyaré ettefak óiye. Ar ehón ziín Rohingyar uore soledde noiya mamala ókkol asé, noiya iínore keéngorí hál goríbo de, iínor uore yó Gambiyar loi OIC loiyaré lagatar siyasi, insani ar mali ar Rohingya ókkolor ze honó mozbut taawun goríbolla buliyaré e torikar uore tabadala héyal loi hotábattara hoiyé de yíano tarár reportottú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, UNHCR-or High Commissioner-e aijja hoóddin lóti óiye dé Irawaddi doijja ar Bangal, Khalij Bangalor mazé ze buddhiyán dhufiyaré takriban Ruáingga ókkol 200-or uore báicer bóli hoiyaré hóbor niyóille dé híanor tahkikat goríbolla bóliyaré UNHCR High Commissioner-e mustokil tahkik gorér ar eddilla mikká tosdik goijjé dé ki, ze manúic ókkol Arkanottú Adom Sodor dalal ókkolé Ruáingga ókkolóre loiyé ar endilla Bangladecór muhajir Ruáingga kemottú loiyé diyán but loiyaré Khalij Bangalor mazé dhubi giyói dé yían Jun macor mazé manúic iínoré loiyaré but yían Irawaddi doijjattú niyóille, yárbaade Khalij Bangal foijjonto foóñiccé dé yálotiyaré lapata ói giyé goi, yíanoré ehón foijjonto furafuri taakid goríyaré honnó fade buthor mazé hodún foijjonto Ruáingga ókkol aiccíl ar dhufi giyé goi dé honnót yían aijjó malumat fakka gorí nofa hoiyé. Ar ehón foijjonto UNHCR-or High Commissioner-e yían bicí dukkór hotá dé, malumat nofaileyó mogor hóbor battiri loiyaré manúic zan hára félaiyé mori giyé goi yíanor hóbor fai baade bicí ocánti ar perecanir mazé asé. Ar ehón foijjonto tosdik goríbolla bóliyaré tahkikóre jari raikké. Ar hás goríyaré Bangladecór muhajir Ruáingga kemor mazé 2.1 miliyon foijjonto 2017 lótiyaré Ruáingga ókkol bicí ocánti dukkór sáñte perecanir sáñte zindigi guzara gorér, ziín Bormattú 2017-or mazé mari dóri niyalai diyé. Ar ehón foijjonto bicí manúic ókkol aát asé ar duk fat asé, hás gorí Arkanor mazé ehón Ruáingga ókkolóre ziyán hefazot sára zulum gorér ehón soledde hálotor uore, iínor uore Bangladec loi zon Amerika dec duniyai loi miliyaré Ruáingga ókkolóre modot sodot goilleyó iínor zoriya kafi noór, manúic ókkol dukkót perecanot ocántir zoriya e Ruáingga ókkol mayus óiyaré mootoré moot nobuzíyaré endilla mootor rasta ókkol háyat basaibólla cántilla talac gorár mazé mori zargói hén hoiyó UNHCR-ottú niyalai dé reportottú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Bangladecór nuwa BNP hókumotor raza Tarekur Rahman Ziyaye, ziyán ehón Ruáingga ókkol nizor wotónot nizor hók loiyaré Arkanot repatriation wafes zai faribólla bóliyaré uggúa komiti tockil diyé, zibar zimmadari Tarekur Rahmane nize goríbou hoi elan diyé Bangladecór national governmentor torfóttu. E national policy yíanoré loiyaré 90 din 3 macór dheil loiyaré Ruáinggar mamela yíanoré amolot aníbolla kucíc goríbou dé yían hoi baade duniyai bóror mazé hóbor ókkolot aiccé dé asé. Hóbor híanoré loiyaré ziín Mog bagir midiya ókkol asé, héçe bicí dhoilla barai sarai boçái coçái óiya noóiya hotá ókkol lekíyaré pec gorédde asé. Héçe bútore 2.1 miliyon foijjonto muhajir Ruáingga kemor mazé asé dé manúic iínoré zoldi nizor wotónot aái faribólla Bormar military council loi hotá hoódde yían tulí dóijje Mog bagir midiyaye. Ar edda hottú host community ókkol loiyaré ziín public decótte ókkol asé hítara loiyó mocowarar sáñte ziba uggúa komiti baindé 11 zoinna héçe boro boro officer minister ókkol asé, iín baadeyó ziín host community ókkol asé, iín loi hotá hoó foribóu yían ehón Mog bagiye thaniyaré, Mog bagi yadde ULA, ítarar loi hotá hoibólla nozoriya raikké hén hoiyaré Mog bagir midiyar mazé pec gorér. Ar edda hottú 2017-or mazé military council hókumote Ruáingga ókkolóre genocide, nosol kucí kotole am goríyaré nizor decóttu Bangladecór mazé niyalai diyé dé yíanoré tuli aner, motolob ek ek midiyar mazé ek ek point ókkolóre loiyaré e hóbor hían Mog bagir midiya ókkolor mazé solar. Fúañti fúañti taráttu faida óde hon hotá honnót zaiyaré ki hoó forede yíanoré loiyaré nukta point ókkol loiyaré tulí dóijje dé asé. Ruáinggar dóilla bekar matá nomatiyaré ziyánor zoriya maincé fúne ar luwa zade hotá sirif íinoré tuwai tuwai loiyaré muúmikká zade. Siyasi polisir mazé eddúr forok, mogor Ruáingga komiunitir mazé hóbor yían niyolile lóti Ruáinggar somajor mazé WhatsApp universityr mazé hodún professor ókkol asé, ziíne hóboróre translate gorí maincóre buzái der hoiyaré hóbor yían ki hóbor, hottú niyóille ar híanor hákigot ki iín nosaiyaré galottú zendilla aiyér héndilla hoó hoiyaré e lagatar koumoré gumra gorát asé. Ar ziín guñça Ruáingga koumottú towajju diyaré híinoré nozor rakíyaré yían ki óibo dé, óile ki óibo, ar hondilla óibo dé, iínoré báfa sinta gorá foredde thaimor mazé e duwá uggúa manúic ziín hámica koumor bútore ze honókkan behétor koumi ham óiye dé óile Yíanoré loiyaré uldha sidá buzáiyaré hé hone hon somajor bútore fitna gorí de. Ar Ruáingga koumor beci issá zetará zani nofaré, buzí nofaré, sirif nizor decólla dorot loiyaré hóbor battiri saibólla iín WhatsApp Universityr mazé góli boói táikke, híinoré Mister Translate kúalaiyaré óiya noóiya koumor bútore lagatar fitna gorát táke de. Ar manúic hoyek pareson híine duniyair mazé eén ekkán ham nái, eén uggúa manúic nái, eén uggúa organization nái, zibár fisóttu tonkid, fitna, ektelaf nógoré de. Tái tái ziínor ektelaf goré, ziínoré fitna goré, híin fori fori ariyó foittó din Ruáingga koumoré buzá. Matlab, soil sine, dán nosine, e 24 gónta Ruáingga koumoré fitnat rakíbolla bóliyaré bicí zanoiya, buzóiya, fool kúala kúalaiyaré endila halotor mazé raikké de. Ehón arekbar e Ruáingga koumolla ekkán behétor solution rasta óibar fúañti fúañti e 2-4 paresent manúic íin ódode Ruáinggar social media WhatsApp Universityr mazé lami zagói bate horé, ehón arekbar lami giyé goi. Yar bade arekkán zoruri hóbor, Bangladecór muhajirin Ruáingga kemor mazé Ruáinggar siyasi samaji namaindigir zimma ada gorédde UCR or torfóttu fura Ruáingga bái boinain beggúnolla bóliyaré ekkán video message diyé, ziyán fottí uggúa Ruáingga bái boinain fúniyaré amol gorí. Ar ehón hás gorí Bangladecót nuwa soledde hálotor uore Ruáingga koumottú ki gorá foribó de yíanoré yó buzí sai amol gorí sai fúni. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. صدق الله العظيم. Aijja ekkán zoruri message loiyaré onorar sámne házir óiyi. Te añár torfóttun foila cúrur mazé zedún Ruáingga báiyain ókkol asé decór kuna kuna, fura duniyair kuna kuna beggúnoré assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi báiyain ókkol, recently onora hoi faron, añára así de dec yíanor mazé Bangladec government or torfóttun খুবই seriously añára Ruáinggar mosálaré hól goríbolla uggúa committee goijjé. Toi Ruáingga koumottún becá beci cúkuriya ada gorón sá, ar fúañti fúañti becá beci Allar hañsé dua gorón sá, zehétu committee ibáye effectively Ruáinggar mosálaré zoldi goríyaré hól goríbolla ham gorí fare, Allah taala taráre toufikkán dan goré, yíanolla bóli beggúnottú dua gorón sá. Étalla bóli beggúnoré duar aros goijjúm, fúañti fúañti bazi ól, bodda ól, murubbi ól, Ruáingga mozlum báiyain ókkol. Añára zudi se añárár mosálaré añára hól goríbolla, añáráre añára bodolibólla cesta nogorí dóti gile, ze duniyaiye, fura duniyaiye, Bangladece, Bormaye, OIC ye zedin goríbo gorók goi, honódin kessú gorí nofaribó. Étalla bóli báiyain ókkol, añáráre añára bodolibólla bóli añára toiyar ói zaigói, añára ready ói, añáráre añára bodoli, Allar rossi ziyán asé yíanoré mozbutor sáñte dóri. Ekkán jiníc óilde yían. Dusra nombor or mazé óilde, social media estemal gorédde, social media r mazé content create gorédde báiyain ókkol asé, blogger ól asé, news writer ól asé, beggúnoré becá beci tehedilor sáñte cúkuriya. Aijja onorár activities zoriya fura duniyair mazé Ruáinggar issue beggún uçí giyé goi. Onorá bicí ham gorór, macállah, Allah taala onoráre aró bála gorí ham goríbolla toufik douk. Toi fúañti fúañti arekkán jiníc añár torfóttun kindly aros goijjúm de, báiyain ókkol, Ruáingga koumor bútore yó bout dhoilla hórafi ókkol tákibo, as a community fottí uggúa honó manúic gom noó. Hás goríyoré añára, aññí nizoré nize yó becá beci añáráttu komzuri ól asé, weakness ókkol asé. Onorá zetará content create gorór ítara bazi ól, Ruáingga koumor dignity loss ó de endilla, Ruáingga koumor bodnam ó de endilla, ducmone bol fa de endilla news ókkol ziín asé, iínoré social media r mazé no aní internally solve goríbolla bóli becá beci añár torfóttun kindly request goittó mone hoór. Onorá sailé community content creator báiyain ókkol, baade blogger ókkol, news writer ókkol, journalist ókkol zetará asón, hás gorí onorár bicí important role asé community r mazé. Ei important role yíanoré báiyain atikká búl buzabuzí óiyoré kessú hodún golot jiníc social media r mazé uçí zargói de yían dahá zar. Étalla meérbani goríyoré ziín añárár koumor bodnam óibo, Bangladecor government or bodnam óibo, baade Ruáingga koumolla hóraf óibo, ziyánor zoriya community r faida no óiyoré community r nuksan óibo, ducmone bol faibo motamuti. Añárar ducmon to honnúa añára beggún zani. E ducmone bol faibo de kisimma news ottún duniyaiye criticize goribo de kisimma news ore tulattún social media, Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, inor maze loi zonor maze onora ekka gori basi táiban. Fura koumore añár torfottún iyanore añí kindly ba ziyór request gorir, onora sissanore ekka gori take care goriban. Ek ezone gór nosto bole sobe dukko fa ekkán hotá hoó. Iyanor maze onora dekó, kissú kissú decor maze kissú añárar Rohingya koume uggúa duwá word hoónor zoriya aziya iyanor maze hálot hoilla ói giyé de onora beggún dekór. Etolla bóliyore añára zettór maze théngor tolor meçi nái, théngor tolor meçi zuraibálla bóli añárattún beca beci friend ókkol lagibo de. Ducmon bec goillé añára ham gorí no faijjum. Añárattún dustó bec gorá foribó. Etolla añí báiyain ókkol dustó bec goríbolla Rohingya koumor bodnam ó de endilla hóbor, endilla news ókkol ziín asé, ziín activity ókkol asé, iínore onora ekka gorí basi táiban, social media re onora control goró. Fura community r future ziyán asé, community r ehón suffering ziyán asé, yían beggún añárar social media r maze haz goré de báiyaindor átor maze. Onorattún beca beci important role ókkol asé. Etolla onorar important role ore onora adai gorón. Onora adai gorónor zoriya to aziya Rohingya koumor mosola fura duniyair maze óiye. Etolla acá goijjum báiyain ókkol, honó cizore mind no goríyore, moyanbari gorí, onora important role ziyán asé yíanore koumor hókolla bóli adai goríba bóli. Ar beggúnore añár torfóttu dua, ar óiye de committee báiye mumkin effectively haz goríbolla fura koumore dua goríbolla añár torfóttu aras gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.